الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد، السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, diiringi dengan Datin Seri, para asatidah, para tuan-tuan guru, para masyayikh wa ala rasihim guru saya Syekh Abdul Razak As-Sa'di, Syekh Hafifuddin, dan para tuan-tuan guru yang lain yang hadir bersama dengan kita, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah. Perhimpunan kita pada malam hari ini adalah untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ternyata sebelum kita berdoa sudah diturunkan hujan dulu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seakan-akan kabulnya diberi sebelum kita meminta. Dan ini adalah kita punya husnudzan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah berfirman dalam hadits qudsi, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma syaa. Saya, kata Allah, berada dalam prasangka hamba saya, maka hendaklah hamba saya memiliki prasangka apa saja kepada saya. Maka kita memperbetulkan sangkaan kita kepada Allah. Kalau malam hari ini turunnya hujan ini, setiap titik dan setiap tetes air hujan ini yang kita lihat dengan mata dan kita rasa sejuknya, mudah-mudahan setiap itu bahagian daripada rahmat yang diberi, yang menyejukkan kepada hati kita. Seperti mana kita melihat tanah ini basah dengan curahan hujan yang begitu lebat. Mudah-mudahan hati kita ini juga basah dengan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga sentiasa ingat kepadanya, mendekat kepadanya, dan bersyukur kepadanya, dan tidak lalai daripada mengingatinya. Amin Allahumma amin. Kita berada di dalam satu program mengingatkan kita akan janji yang telah kita ambil semua dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berikrar dan beriman serta ridha ke atas segala ketentuan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang manis atau yang tidak, karena di sebalik ketentuan Allah disimpan hikmah, baik kita ketahui atau tidak. Karena tiada sesiapa yang dapat meliputi rahasia dan hikmah yang Allah simpan pada qada dan qadarnya Allah. Bagi manusia hanya mencari dan berusaha. Yang berusaha dan mencari akan diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mengetahui pada sebalik kejadian yang disimpan di dalamnya hikmah dari Allah. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil memegang janggutnya mengatakan, aku beriman kepada Allah pada qada dan qadarnya yang baik atau yang sebaliknya. Demikian sabda baginda Rasulullah. Janji yang kita ambil dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk beriman kepadanya, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dan mengekalkan, merekodkan janji tersebut, yang tak seorang pun daripada kita melainkan dituntut untuk memenuhi janji itu. Wa id akhadha rabbuka min bani Adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna. Ketika Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad mengambil dan mengeluarkan anak cucu cicit Nabi Adam daripada sulbi Nabi Adam, lalu mengambil saksi daripada mereka, bukankah aku, yakni Allah, Tuhan kamu? Mereka mengatakan bala, ya kami berikrar. Bermula daripada pengambilan janji tersebut yang dijadikan oleh Allah di alam yang dinamakan alamud dzar, hingga ke hari ini yang kita berada dalam proses pelaksanaan janji tersebut.
Seperti mana orang-orang sebelum kita daripada kalangan para anbiya dan juga para rasul sudah memenuhi janji itu dan kembali ke rahmat Allah. Tinggal kita berada di atas muka bumi ini yang sedang meneruskan apa yang dimulakan oleh pendahulu kita dalam menjalankan janji iqrar dalam iman kepada Allah dan juga melaksanakan amal saleh terhadap diri sendiri dan juga kepada manusia. Giliran kita pelaksanaannya pada hari ini dan akan diteruskan oleh generasi setelah kita nanti, setelah kita kembali kepada Allah dan akan disoal akan janji tersebut. Oleh sebab yang demikian, para anbiya dan juga para rasul di dalam dakwahnya adalah mengingatkan kepada umatnya akan janji itu dan iqrar yang sudah diambil kepada Allah Subhanahu wa taala, mengatakan, "Ya, kami beriman untuk melaksanakan tuntutan iman tersebut." Apakah tuntutan iman itu? Keyakinan di dalam hati, terungkap melalui kata-kata, diterjemahkan melalui perbuatan. 3 serangkai daripada iman. Bukanlah iman hanya terletak pada hati sahaja tanpa diterjemahkan oleh lisan. Dan tidak cukup dengan lisan diterjemahkan arti iman, melainkan juga dengan perbuatan. Al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu yang bersemadi di dalam hati dan diterjemahkan dengan perbuatan. Dengan dasar ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam membentuk dan membina tamaddun insan sebelum tamaddun watan. Bina'ul insan qabla bina'il awtan. Membangun manusianya dulu, dibina jati dirinya, bukan dibangun yang lain-lain. Bukankah Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana tamaddun umat yang terdahulu, baik pada binaan atau architecture ataupun yang lain-lainnya, kekuatan yang ada pada mereka. Umat Nabi Hud mengatakan, "Man asyaddu minna quwwah." Siapa yang lebih kuat daripada kami? Firaun juga mengatakan kepada Bani Israel, kita adalah mempunyai tentera dan kekuatan yang luar biasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim menceritakan tentang tamaddun umat-umat yang terdahulu. Wal fajri wa layalin 'ashr wasyaf'i wal watr wal laili idza yasr hal fi dhalika qasamul lidhi hijr alam taru kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil 'imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fa sabba 'alaihim rabbuka sawta 'adab. Diceritakan oleh Allah tamaddun umat-umat yang terdahulu, umat yang dapat mengukir gunung untuk menjadi rumah, umat yang boleh membawa batu yang besar tanpa alat-alat, umat yang menunjukkan kegagahan ketenteraannya seperti Firaun, seperti juga di zaman ini sekarang juga segolongan yang menganggap ketamadunan hanya terletak kepada kemajuan teknologi. Walaupun itu adalah penting, walaupun itu adalah perlu, tetapi bila teknologi itu digunakan oleh orang yang tidak bertamadun, maka akan digunakan teknologi untuk merosak berbandingkan membangun. Bukankah apa yang tersebar di internet yang disaksikan oleh ramai anak-anak muda, adakah lebih banyak membangun jati diri dan identiti, ataupun justru sebaliknya merosakkan kepada generasi dan masa depan anak-anak muda? Ya, dalamnya ada baik ada buruk, tapi yang buruk lebih banyak daripada yang baik, bergantung kepada pengguna. Oleh sebab itu kesalahan bukan pada teknologi, tapi kepada yang menggunakan. Adakah menggunakannya dengan baik atau sebaliknya? Baginda Rasulullah di dalam hijrahnya ke Madinah membangun Madinah setelah membangun insan, membangun watan setelah membangun insan. Tadi Yang amat berhormat Datuk Seri Adam menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala tentang kemuliaan anak-anak Adam, walaqad karramna bani Adam. Dimuliakannya anak Adam oleh Allah Subhanahu wa taala. Bimadza? Dengan apa dimuliakan oleh Allah anak-anak Adam ini? Dengan imannya, dengan tamaddun insannya. Itu yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ada 4 langkah
yang dilakukan oleh Nabi ketika membangun tamadun di Madinah Al-Munawwarah dengan membangun insannya terlebih dahulu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam membangun masjid yang kita mesti maklum, masjid yang dibangun oleh Nabi di Madinah adalah Masjid An-Nabawi. Tetapi bangunan masjid itu bukan bangunan yang hanya ditujukan sekedar bangunan, walaupun pada ketika itu hanya dibuat daripada pokok korma dan juga daun-daun korma untuk menjadi bumbungnya yang sekarang kita melihat dengan megahnya. Tetapi daripada masjid itu telah graduate Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang berhari-hari, bertahun-tahun berada di masjid Nabi, menahan lapar dan juga haus semata-mata untuk belajar daripada Rasulullah, sehingga ilmu yang didapat oleh Abu Hurairah disampaikan olehnya hingga ke hari ini dan sampai akhir zaman. Periwayatan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah akan dimanfaatkan, dikaji, diingati, dihafal, dibaca oleh seluruh ulama yang ada di dunia. Graduate daripada university mana Abu Hurairah? Graduate daripada Masjid Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, pembangunan masjid di masa itu untuk membangun tamadun insan dengan dijadikan masjid tempat perubahan, tempat islah, tempat produk orang keluar daripada masjid menjadi insan yang terbina jati dirinya, terbina mindanya, terbina hatinya. Itulah tamadun insan yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam melalui institusi masjid yang dibangun oleh baginda Rasulullah. Pada hakikatnya terdapat masjid yang lain yang ada pada ketika itu yang dibangun oleh golongan orang-orang munafikin. Bangunannya masjid, tapi di dalamannya tidak ada hakikat masjid. Bangunan luarnya adalah masjid, tapi dalamnya ada memecah belah kepada kaum muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran mengenai masjid tersebut dikekalkan oleh Allah dalam surat Taubah supaya kita menyadari bahwasanya fungsi kepada keberadaan yang ada di atas muka bumi ini bukan hanya pada luaran, tetapi kepada hakikat. Al-ibratu bil ma'ani la bil mabani. Yang menjadi tolak ukur itu adalah hakikat dalaman, bukan luaran. Kalau luaran siapa saja boleh untuk menghiasi, tapi dalaman itu yang paling penting dan paling mustahak. Masjid namakan masjid dirar. Walladzina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadzibun. La masjidun la taqum fihi abada. La masjidun ussisa 'ala at-taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Orang-orang yang membangun masjid dinamakan masjid dirar, golongan orang-orang munafikin. Bangunannya masjid, dalamannya kufran, wa tafriqan bainal mu'minin, ingin memecah belah kepada orang-orang beriman. Wa irsadan liman haraballah wa rasulah, menjadi tempat spy, yakni Interpol pada waktu itu di zaman Nabi. Masjid dijadikan tempat mencuri maklumat untuk diserahkan kepada orang-orang yang memusuhi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi diminta datang meresmikan masjid tersebut. Ya Rasulullah, silakan datang ke masjid untuk meresmikan. Masjid apa itu? Masjid dirar yang ada sifatnya tiga tadi. Kufur, memecah belah kepada kaum mukminin, menjadi tempat spy. Nabi belum tahu apa hakikat dalamannya. Nabi mengatakan, balik perang Tabuk saya datang. Di perjalanan turun firman Allah, la takum fihi abada. Jangan kamu sholat dalam masjid itu selama-lamanya. Bangunan masjid, namanya masjid, ukurannya bukan kepada luaran melainkan dalaman. Maka diperintahkan oleh Allah kepada Nabi, jangan bangun, jangan sholat di situ. La masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin. Masjid yang pertama dibangun dengan dasar takwa, Masjid Quba maksudnya. Di situ kamu sholat, sebab yang membangunnya dengan dasar takwa. Diketahui niatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, pembangunan masjid yang menjadi langkah pertama pembinaan tamadun insan di zaman baginda Rasulullah mesti aktif dengan majelis ilmu,
mesti aktif dengan langkah-langkah perubahan kepada orang yang masuk. Ketika keluar keadaannya berubah dengan keadaan ketika dia masuk. Yang masuk di masjid baginda Rasulullah bukan semuanya orang-orang yang beriman, tetapi ada orang juga yang tidak beriman diletakkan oleh Nabi di dalam masjid untuk berubah menjadi orang yang beriman, menjadi orang yang lebih baik, menjadi orang yang saleh dan musleh, sehingga tidak keluar daripada masjid Nabi kecuali menjadi orang yang berguna di luar masjid. Thumamah bin Uthal, seorang penjenayah, melakukan jenayah yang besar, ditangkap. Nabi mengatakan, ikat di masjid. Di masjid siapa? Masjid Nabi SAW, masjid termulia kedua setelah Masjidil Haram. Ikat di sana, diikat oleh kaum muslimin. Time makan dibagi makan, time bagi uang hajat diberikan haknya. Setiap kali Nabi lalu depan Thumamah, ya Thumamah, maukah kamu beriman kepada aku? Kata Thumamah, in taktul dha dzambin. Kalau kamu nak bunuh saya saya melakukan jenayah layak untuk dihukum. Kalau kamu nak maafkan saya, tak payah minta apa-apa balasan. Kalau kamu mahu tebusan, saya orang yang mampu untuk menebus diri saya. Adapun masuk Islam, tidak. Nabi tinggalkan. Hari kedua di offer lagi, jawabannya sama. Hari ketiga di offer lagi, jawabannya sama. Hari ketiga Nabi katakan, lepaskan ikatan Thumamah. Tidak mau masuk Islam. La ikraha fid din, tak ada paksaan dalam agama. Lepaskan ikatan Thumamah. Sahabat pada kebingungan, tertanya-tanya, apa langkah Nabi suruh lepaskan orang melakukan jenayah? Kata Nabi, lepaskan ikatan Thumamah. Dilepaskan ikatan Thumamah, pergi keluar, membersihkan dirinya, masuk lagi dalam masjid, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Masuk Islam Thumamah. 3 hari di offer tak masuk Islam, pasal apa? Nabi ada tujuan kenapa mengikat Thumamah di masjid, supaya Thumamah dengar ayat-ayatnya Allah. Nabi salat maghrib bacaannya keras, Thumamah dengar. Salat isya dan subuh sama. Ketika menyampaikan taklimat atau menyampaikan ilmu, Thumamah dengar, sebab di masjid. Nabi berdakwanya kepada kaum muslimin, Thumamah mau tak mau dengar. Kan itu yang perlu kita sampaikan kepada semua orang, memperdengarkan, menyampaikan. Wa man ahsanu qalan, tadi Datuk Sri ada menyebutkan, wa man ahsanu qalan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan. Siapa yang lebih baik perkataan, lebih baik daripada perkataan orang-orang yang mengajak orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tugas para anbiya, al-balagh, menyampaikan. Demikian Thumamah mendapat pengetahuan ketika diikat di masjid. Datang ke masjid diikat sebagai penjenayah, keluar daripada masjid menjadi orang yang berdakwah. Minta izin kepada Rasulullah untuk pergi ke Mekah melaksanakan umrah. Kata Nabi, silahkan pergi. Maka Thumamah pergi umrah. Khabar sampai ke Mekah bahwasanya Thumamah memeluk Islam, beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Maka orang-orang Mekah perli kepada Thumamah. Kata Thumamah, ya, aku beriman kepada Rasulullah Muhammad. Mula hari ini jangan sampai kamu menyangka akan sampai kepada kamu satu butir daripada gandum yang sampai ke negeri kamu. Ternyata Thumamah ini ketua kepada satu negeri, menjadi pengekspor gandum terbesar ke Mekkah Al-Mukarramah waktu itu. Semua peniaga-peniaga yang ada di negerinya Thumamah under control, kata orang sekarang. Ikut apa kata Thumamah. Thumamah bagi arahan kepada mereka, jangan hantar. Maka mereka pun taat, sami'na wa ata'na, tak dihantar gandum ke Mekkah Al-Mukarramah. Orang-orang Mekkah mula kebuluran, mula kelaparan, mula kesusahan. Orang Mekkah hantar surat, bukan kepada Thumamah, hantar kepada Rasulullah. Hantar Thumamah tak akan dengar Thumamah. Tapi kalau hantar kepada Rasulullah, Rasulullah akan bagi arahan kepada Thumamah. Thumamah akan ikut arahan Rasulullah, karena Thumamah cinta Rasulullah. Orang-orang Mekah tulis surat kepada Nabi, engkau adalah kerabat kami juga, walaupun kami berselisih, tapi engkau famili kami, engkau adalah saudara kami. Dulu perang, dulu dia diusir, dihalau, sekarang sebut saudara. Ketika kekuatan ada kepada seseorang, lupa kesalahan yang dulu dia buat. Dulu dihalau, dilempar, diletakkan najis, ingin dibunuh, dicekik. Apa ya, dibuat jurang, lubang supaya masuk ke dalam. Sekarang you are my brother.
Dulu mana kata-kata itu? Maka baginda Rasulullah ini Sumamah melakukan embargo ekonomi. Ini kan embargo kan, diboykot. Surat sampai kepada Rasulullah. Apa kata Nabi? Teruskan boykot. Biar mereka mati kebuluran. Jangan pedulikan. Nabi mengatakan, Sumamah hantarkan gandum kepada mereka. Ya Rasulullah, ini mereka orang-orang memerangi kepada engkau, memusuhi kepada engkau. Urusan memburubusuhan adalah tidak boleh menghalalkan segala cara sehingga menjatuhkan martabat insan. Sehingga dia perintahkan oleh Nabi untuk menghargai insannya insan itu sendiri. Karena man ahabba sani'a ahabba sun'atah. Yang cinta kepada yang maha menciptakan akan melihat keajaiban pada yang diciptakannya. Hatta manusia itu manusia jahat. Demikian baginda Rasulullah SAW. Di mana kita akan belajar human right kalau bukan daripada madrasahnya Muhammad bin Abdullah SAW. Bukankah di dalam peperangan Badar ketika para orang-orang yang memerangi Nabi itu mati dalam peperangan, diangkat mayat mereka diletakkan oleh Nabi di satu tempat. Apa sebabnya? Supaya tidak dimakan oleh binatang pemakan bangkai. Hatta jasadnya Abu Jahal yang memusuhi Nabi SAW. Ini human right. Ini insaniyahnya insan yang dihargai. Walaqad karramna bani Adam. Ini langkah pertama yang dilakukan oleh Nabi SAW ketika membina tamadun di Madinah dengan membina tamadun insan melalui pembinaan masjid dengan adanya pendidikan dan ilmu pengetahuan serta adab untuk merubah orang yang masuk ke masjid bertukar keadaan ketika berada di luar masjid. Salah seorang daripada mereka yang graduate daripada masjidnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Andailah kalau university zaman sekarang boleh mencontohi bagaimana graduation daripada masjid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bernama Abdullah ibnu Rawaha, penyair dan juga ahli dalam keuangan. Diletakkan oleh Nabi dalam Baitul Mal, mungkin dalam Kementerian Keuangan dengan bahasa sekarang. Baitul Mal. Diutus oleh Nabi pergi ke Khaybar untuk berunding atau untuk menentukan hak kaum muslimin dan hak orang-orang Yahudi tentang kuantiti korma yang menjadi hak kepada orang-orang Islam dan menjadi hak kepada orang-orang Yahudi. Abdullah bin Rawaha boleh mengira kuantiti korma itu berapa kilogram sebelum korma itu diturunkan untuk ditimbang. Di atas pokoknya dia boleh tahu ini sekian kilo, ini sekian kilo, ini sekian kilo. Ada kepakaran khusus. Tak tahu zaman sekarang ada atau tidak. Abdullah ibn Rawaha setiap kali datang dan kalau menghitung mesti jumlahnya atau beratnya tepat. Sampailah satu hari salah seorang ketua orang Yahudi datang kepada Abdullah bin Rawaha. Setelah setiap tahun ada korban yang ditentukan haknya, maka datang kepada Abdullah bin Rawaha. Ya Abdullah bin Rawaha, apa kata kiraan kamu pada korma ini? Jangan bagi tahu yang betul kepada Muhammad. Berikan kuantiti lebih untuk kami dan kurangkan untuk kaum muslimin. Sebagai balasannya kami sudah kumpulkan barang kemas milik istri kami, emas, anting, kalung, gelang, macam-macam jenis emas dalam satu tempat. Ini untuk engkau. Abdullah berah sendiri. Kalau dia tipu pun juga kepada Rasulullah, tak ada orang menjadi saksi kecuali Allah Subhanahu wa taala lah. Abdullah ibn Rawaha berpeluang untuk mengatakan dan memenuhi apa yang diinginkan oleh Yahudi untuk kepentingan dirinya untuk mendapatkan barang kemas masuk dalam poketnya sendiri. Adakah itu yang dilakukan oleh Abdullah? Ini kan rasuah kan? Adakah apa yang dilakukan oleh Abdullah ibn Rawaha pada ketika itu? Dia pentingkan poketnya, dia pentingkan rumahnya. Katanya, coba dengarkan kata-kata Abdullah bin Rawaha, katanya, aku ini datang diutus oleh orang yang paling aku sanjung, ini Rasulullah, kepada orang yang paling aku tak suka, yaitu engkau. Aku punya rasa sanjung dan taat cinta kepada orang yang hantar aku, yaitu Rasulullah.
Dan tak sukanya aku kepada engkau yang melampau, satu butir korma aku tak akan kurangkan. Baik itu haknya Rasulullah atau haknya kamu orang. Adil. Tahu tugasannya. Tidak menjual marwahnya untuk sekedar duit. Tidak mau menjual harga dirinya untuk kepentingan dirinya sendiri. Dengan merugikan teman-temannya yang lain. Keluar daripada madrasah mana ini, university mana? Universitinya masjidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tamaddun insan melalui pembinaan insan melalui pembinaan masjid. Yang kedua, hadirin hadirat, kalau saya cakap ini panjang nanti kan. Tapi ringkas saja. Yang kedua, yang dilakukan oleh Nabi, saya bagi 15 menit tadi. Yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam membangun tamaddun masyarakat madani. Yang kedua adalah al-ukhuwah, persaudaraan. Ayat yang dibacakan oleh Al-Fadhil Ustaz Azizi sebentar tadi mengingatkan kepada kita bagaimana pentingnya tali persaudaraan. Apa arti persaudaraan? Arti persaudaraan diterjemahkan oleh Nabi SAW yang kita perlu bermuhasabah. Adakah kita benar-benar bersaudara atau tidak? Yang pertama, Baginda bersabda, al-muslim akhul muslim. Orang Islam bersaudara dengan orang Islam. Nilai persaudaraan itu terbagi kepada beberapa bahagian. Ada persaudaraan dalam kemanusiaan. Setiap kita daripada Adam daripada tanah, tanpa mengira bangsa, agama, latar belakang, semua daripada Adam dan bersaudara karena satu nasab daripada Adam. Yang kedua adalah persaudaraan dalam segi nasab, adik-beradik kita. Dan yang ketiga adalah persaudaraan dalam agama, yang itu adalah merangkumi kepada makhluk manusia atau jin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda bersabda, orang Islam bersaudara dengan orang Islam. Jangan zalim, jangan khianah, jangan menghina. Demikian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan definisi arti persaudaraan. Baginda bersabda, al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam adalah orang Islam lain selamat daripada tangan dan juga mulutnya. Zaman kita sekarang ini ramai orang Islam hentam orang Islam dengan tangan dan juga mulutnya. Dengan mulut dengan makian, dengan tangan dia memalsukan informasi masuk dalam kita punya internet, YouTube, ambil cakap si fulan ini, oh ini cakap ni boleh digunakan untuk hentam si fulan, masukkan dalam satu untuk hentam si fulan. Zaman sekarang yang berlaku untuk mengadu domba antara kaum muslimin. Baginda Rasulullah bersabda tentang persaudaraan untuk membina tamaddun. Dengan persaudaraan adalah dengan rahmah, dengan kasih sayang, dan juga dengan menjaga diri daripada zalim atau menyakiti kepada orang lain. Yang ketiga, yang dilakukan oleh Nabi SAW dalam membina tamaddun masyarakat di Madinah adalah membuat piagam Madinah. Berjiran dengan orang-orang Yahudi yang ada, sama-sama menginginkan aman. Negara kita negara yang aman, yang tentram, yang kita harapkan mudah-mudahan di bawah kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri tetap dalam keadaan aman, tentram ya Rabbal Alamin dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan keamanan ini dicemburui ramai daripada orang-orang yang tidak mendapatkan keamanan di negaranya. Yang diminta pertama oleh Nabi Ibrahim ketika meminta kota Mekah itu, yang diminta pertama adalah aman. Ayat dibacakan tadi oleh qari kita, Rabbij'al hadzal balada amina. Jadikan ini negeri aman. Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, wajada quta yaumihi, faqad hizat lahu dunya bihadafiriha. Orang yang dia aman di negerinya, sehat tubuh badannya, dan juga dapat makan, dia sudah mendapatkan nikmat dunia dan seisinya, kata baginda Rasulullah SAW. Maka yang dilakukan oleh Nabi kepada jiran-jirannya daripada orang-orang Yahudi pada ketika itu adalah bersama saling menjaga keharmonian, ketentraman, keamanan yang diinginkan dan diperlukan oleh semua kalangan. Maka Nabi membuat undang-undang dan perjanjian untuk menjaga keamanan tersebut yang dinamakan Piagam Madinah. Yang terakhir, yang keempat, yang dilakukan oleh Nabi ketika berhijrah ke Madinah untuk membangun masyarakat madani. Yang dilakukan oleh Nabi adalah membangun pasar. Ya,
Tidak akan strong satu negara kalau ekonominya tidak kuat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ini kalau nak belajar segala-galanya, kalau bukan daripada Nabi, daripada siapa? Beliau yang dikuatkan oleh Allah dengan wahyu, dan tidak akan berjaya mana-mana usaha kalau tidak mencontohi cara usaha Nabi yang sudah dibuktikan berjaya. Katanya, melakukan mana pasar kamu, bagi tahu pasar di tempat yang orang-orang Yahudi. Maka kata baginda Rasulullah, bikin pasar, dibikin pasar khusus untuk kaum muslimin, dan baginda turun padang, pergi ke pasar, tengok orang jual beli macam mana, jujur atau tidak, tipu atau tidak. Sehingga satu hari pergi ke pasar, nampak ada orang itu sedang menjual korma. Nabi masukkan tangannya ke dalam, diambil korma daripada dalam. Ternyata korma yang dalam itu basah. Kata Nabi, kenapa korma ini basah? Katanya, Rasulullah, kena hujan. Kata Nabi, kenapa yang basah tak diletakkan di luar, supaya orang ketika beli korma kamu itu tahu mana basah mana kering. Karena timbangan korma basah lebih berat berbandingkan dengan korma kering. Khawatir ada penipuan kepada pembeli. Maka Nabi bersabda, man ghasyana falaisa minna. Siapa orang yang tipu dalam jual belinya, dia bukan golongan kami, kata baginda Rasulullah. Hadirin hadirat, demikian 4 langkah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah dalam membangun masyarakat madani. Kita berada dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, di dalam rangka memartabatkan Malaysia madani. Mudah-mudahan dapat mencontohi bagaimana langkah-langkah yang diambil oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam membina insan sebelum membina watan, di bawah kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim, insyaallah ya rabbal alamin. Kita berdoa di majlis yang penuh dengan barakah ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua. Seperti mana hujan zahir yang diturunkan oleh Allah, mudah-mudahan setiap hujan itu menjadi sebab pengampunan kepada kita. Daripada setiap dosa yang kita lakukan diampunkan oleh Allah, digantikan dengan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Tidaklah perkara itu sukar bagi Allah Subhanahu wa taala. Semua yang hadir dan menyaksikan mudah-mudahan diberkati oleh Allah, menjadi insan yang terbina dengan manhaj, metodologi, tunjuk ajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama-ulama kita yang hadir bersama kita diberikan sehat wal afiat dan panjang umur, dan diberi manfaat kepada kita dengan ilmu yang mereka sampaikan. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan di majlis pada malam hari ini diturunkan oleh Allah sakinah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan kepada yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, diberikan sehat wal afiat, sehat jasmani, sehat minda, sehat hati, sehat jiwa, sehat sikap ya arhamar rahimin. Dan juga Datuk Seri diberkati oleh Allah dan keluarganya secara keseluruhan, dan kita semua diberi sehat wal afiat, keluarga kita, anak-anak kita ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajili wa ajili, ma'limna minhu ma lam na'lam, wa na'udzubika minasyarri kulli ajili wa ajili, ma'limna minhu ma lam na'lam. Berkati negara Malaysia, keamanannya, kestabilannya, keharmoniannya, dan juga hidup sesama dengan orang-orang yang masyarakat secara umumnya di Malaysia tanpa mengira bangsa dan latar belakang agama, diberikan oleh Allah keharmonian yang sama-sama kita memerlukannya, dan juga kesatuan yang sama-sama kita melakukannya, yang kita memerlukannya. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Mohon maaf panjang sangat. Para hadirin sekalian, marilah sama-sama kita berdiri.